Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala dengan kudrat dan iradat Allah sehingga kita malam hari ini sama-sama berkumpul di tempat yang mulia ini guna melanjutkan akan pengajian-pengajian kita yang telah lalu. Alhamdulillah dikumpulkan dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah dikumpulkan dalam keadaan berbahagia. Pada halaman 49 Arkanul Khutbataini. Jadi rukun-rukun dua khutbah ada 13. Nah, jadi orang yang mau jadi khatib harus tahu rukun-rukunnya. Yang pertama adalah laki-laki. Yang kedua, memperdengarkan suara khutbahnya kepada orang 40 yang hadir pada Jumat itu. Jadi orang khutbah itu harus nyaring. Lawan harus fasih ini bacaan itu. Nah, huruf-hurufnya pas. Yang ketiga, suci dari hadas kecil dan besar. Nah, ini yang sulit bagi si khatib. Amun ceramah misalnya tekantut kada berbunyi, kada apa-apa, terus saja. Misalnya hendak bakamih dulu satu mat di aku aja, kada apa-apa, boleh aja, pagat, karena sambung. Misalnya hendak minum obat satu mat sambil bacaan, boleh aja. Tapi amun orang khutbah ini wajib dalam keadaan suci. Nah, ini. Di sini nang tangalihnya bagi si khatib itu. Jadi si khatib itu harus kondisi tubuhnya itu benar-benar fit dan sehat. Kada boleh inya batal. Apabila batal wajib inya wudu. Nah, tangalih kalau sedikit. Kada mau hadangilah sumat aku wudu dulu aja takantut tadi. Kada mau nak itu kan. Jadi harus kondisi badannya itu benar-benar fit. Suci dari hadas kecil dan besar. Apabila inya batal dalam berwudunya, maka wajib bersuci. Itu wajib. Nah, kayak apa caranya? Pokoknya wajib. Makanya di masjid itu biasanya ada khatib cadangan. Nah, jadi bila si khatib yang pertama itu kesulitan atau berhalangan, maka nang cadangan ini naik punya. Khatib kada datang misalnya atau khatib kalambat, naik nada ini. Jangan salah madang. Telepon bang dulu jadi mana sudah jasidin gitu. Jangan, gantiakan aja. Tiwas terlambat datang misalnya, gantiakan. Nah, diganti. Jadi setiap masjid itu harus ada khatib cadangan ngarannya. Yang keempat, dikerjakan pada sebuah bangunan masjid. Nah, sebuah bangunan. Yang kelima, suci dari najis di badannya. Nah, jadi pakaiannya harus suci, tempatnya harus suci, badannya harus suci. Itu harus suci berataan. Ini khutbah Jumatnya. Nang keenam, menutup aurat. Nang ketujuh, berdiri bagi yang puasa. Jadi khutbahnya itu berdiri bagi nang puasa. Tentu dipilih orang nang kau berdiri. Amun hatibnya ning itu garing, ya jangan disuruh jadi hatib, gantiakan. Karena kalau ada kau berdiri sidin ya misalnya. Jadi ganti orang lain nang kau berdiri. Ada mimbar itu sunnah aja hukumnya. Andai kata kada pakai mimbar, ada apa-apa, sah aja berdiri kan, berdiri. Nah, atau gantian mimbar dadampar misalnya, dadampar kejajakan di situ aja sudah. Itu duduk sudah makom kedudukan nang mimbar, cuma lain mimbar pang itu ya, cuma nang tertinggi sedikit padanya atau boleh aja juga. Tapi disunatkan mimbar. Jadi mimbar itu hukumnya sunnah, kada wajib. Andai kata bulah masjid orang kada pakai mimbaran ya kada apa-apa juga. Cuma kada afdal ngarannya, kada afdal. Sepalih kaum masjidnya itu panitia masjid bulah mimbar bagus benar dan keingkutannya tuh kadang keganalan bian. Ganal banang alih mengikuti si hatibnya nih. Hatibnya kurus halus. Salah-salah kepeper mengikuti nang tongkat nang itu. Jaka ganalan kayak wijati pulang. Nah, jadi tongkatnya itu nang bagus tuh nang kayak pipa-pipa nang banyo tuh bagus nang itu nang halus saja. Itu sunnah. Amun hilang tongkatnya ganti lawan nang apa kah? Sesapu kah? Pacul sesapunya satu mat boleh aja nah dua tongkat itu sunnah pakai tongkatnya itu. Nang kedelapan, duduk di antara dua khutbah sekadar tumakninah sholat. Nah, duduk.
Nang ke-9 beriringan di antara dua khutbah. Nang ke-10 beriringan di antara dua khutbah dan sholat. Yang ke-11 fardu-fardu dua khutbah disampaikan dengan bahasa Arab. Yang pertama alhamdulillah. Nah itu paling handap lah. Alhamdulillah. Ada mau langsung bahasa Indonesia aja. Alhamdulillah aja. Segala puji bagi Allah yang telah mengumpulkan kita di sini. Untung benar kita ada mau nang itu. Itu orang pembacaan gitu. Ini khutbah lain pulang. Jadi di dalam Islam itu khutbah Jumat lain, khutbah Idul Fitri lain, khutbah minta hujan lain, khutbah istighasah lain, kembah itu pulang ceramah lain, pidato lain, nah lain-lain tak tata caranya. Yang paling sulit ya khutbah, nah, karena harus suci tadi. Jadi yang ke-11 ini adalah fardu-fardu dua khutbah itu disampaikan dengan bahasa Arab. Yang pertama alhamdulillah. Jadi kalimat alhamdulillah harus ada. Yang kedua membaca salawat atas dan salam atas Rasulullah SAW. Yang ketiga wasiat bertakwa. Ketiga fardu ini wajib ada pada dua khutbah. Baik khutbah pertama dan khutbah kedua. Nang keempat qiraatun ayatun muhimmatun pada salah satu dua khutbah baca ayat. Nang kelima doa lil mukminin wal mukminat, yaitu kan Allahumma ighfir lil mukminin wal mukminat wal muslimin wal muslimat dan seterusnya. Itu harus ada mendoakan. Ini merupakan fardu. Artinya bila ketinggalan fardu mendoakan orang mukmin mukminat maka ada sah Jumatnya. Bila ada sah Jumatnya maka sembahyang Jumatnya ada sah juga. Digantilan zuhur lah. Nah, jadi bahari di pondok tuh ada ketinggalan satu rukun ini. Gurunya memperhatikan haratan nang murid ini jadi tuan hatib, memperhatikan guru nang seniornya itu. Guru juga nang hatib ini guru juga. Cuma ada gurunya lagi nang talim kan. Tahu sidin orangnya ini ketinggalan rukun. Jadi imbah sembahyang Jumat tuh dilihatkan sidin aja dulu. Imbah komat sembahyang Jumat 2 rakaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berdiri sidin. Ya sidin tadi si hatib sebuting rukun kurang. Maka wajib kita sembahyang juhur bahasa. Jadi berjuhuran bahari itu di pondok. Nah, karena ketinggalan satu rukun. Itu orang yang paham. Jadi bila orang paham tuh ini sah Jumatnya tahu, ini kada sah Jumatnya tahu. Nah itu makanya orang khutbah ini harus mengetahui rukun-rukunnya apa, syarat-syaratnya apa, dan bagaimana caranya harus tahu. Artinya ibarat kada orang alim tuh ya kada apa-apa juga boleh aja. Cuma ini harus belajar dulu syarat Jumat, syarat khutbah, rukun khutbah, fardu-fardu khutbah itu harus tahu. Nah ibarat nang kada alim banget ya kada apa-apa aja, cuma tahu tentang keperluan di dalam khutbah ini. Tapi amun bahapal amun kada tahu ini mana nang sahnya, mana nang kada sahnya kada tahu, kacau jadinya. Itu setiap tempat, setiap kampung biasanya ada aja nang paham itu. 12 dikerjakan pada waktu zuhur. Nah itu sampai waktu asar habis saya lagi. Buat kata jam 3 atau Jumatan boleh aja. Yang ke-13 memperdengarkan dua khutbah bagi khatib kepada 40 orang sah kepada mereka itu Jumatnya. Ini kan nambah hari, ini kan kada demek. Jadi harus nyaring bahari itu suara nang situan hatib ini karena kan ada mek bahari. Mek ini kan hanyar-hanyar aja. Paling 100 tahun lagi hanyar umurnya mek nang ini. Nah, 100 tahun aja paling dia kiranya. Nah, sebelumnya itu di zaman sahabat, di zaman para aslafun saleh itu damek. Jadi nang nyaringan suara apa? Bakuriak bujur bahasa kitanya. Nah, kita menyair bakuriak tadi ya Allah. Ya bawa tukan jadi. Contoh khutbah Jumat. Nah, ini contohnya. Contohnya ini sudah masak, ibarat dibawakan langsung jadi tuan hatib di hari Jumat sudah masak, sudah ibarat wadah itu tinggal suap aja lagi. Nah, ini contoh khutbah sudah masak dibacakan boleh. Nah itu boleh bagi siapa nang jadi hatib di masjid nang ini. Jadi bawahnya kitab nang ini di bawahnya lah. Ini giliran khutbah bang. Ujarnya alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi ja'ala al-jum'ata 'idan lil muslimin
wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd, usikum wa nafsi bi taqwallah la'allana minal muflihin. Qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa fi ayatin ukhra qala ta'ala inna akramakum indallahi atqakum wa qala ta'ala wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Kaum muslimin jamaah Jumat yang dirahmati Allah, bertakwalah kalian kepada Allah Ta'ala dan jangan sampai kalian mati melainkan dalam keadaan takwa. Nah ini masak sudah khutbahnya ini. Cuma orang jadi tuan hatib di rumah bila nang hanyaran tuh dilatih-latih dulu. Untuk mengkada mahir kalau pina melacung tongkatnya ya kasihan karena bila kita gulang-gulang melacung tongkat dia Pak. Jadi mental harus jadi juga. Nah itu dipersiapkan. Dan janganlah sampai kalian mati melainkan dalam keadaan takwa. Nah, mudahan kita mati dalam keadaan takwa berataan. Karena bila kita mati dalam keadaan takwa, kita akan mendapatkan husnul khatimah. Bila husnul khatimah, kita akan mendapatkan nikmat kubur. Orang telah di dalam kuburnya sudah mendapatkan nikmat, artinya ini pertanda cagar selawasan dapat nikmat. Sampai di padang mahsyar mendapat nikmat, ditimbang di mizan mendapat nikmat, melewati titian siratal mustaqim mendapat nikmat, sampai minum telaga kausar baik ke surga. Tapi amun orangnya itu dikubur sudah disiksa, nah ini tandanya cagar tegelincir melewati titian siratal mustaqim. Siratal mustaqim di bawahnya neraka jahanam. Nah itu kan. Dan selamat kita beratan ya Allah berkat majelis yang mulia ini. Nah itu Bang, fungsinya majelis ini kita berdoa sama-sama kabul, alhamdulillah kan. Karena gampangan. Karena majelis ilmu itu adalah risalahnya Allah kepada Rasulullah, Rasulullah kepada sahabat, sahabat kepada tabi'in sampai kita hari ini. Nah, jadi kita melanjutkan perjuangan para sahabat dan Rasulullah. Amun kali kita nama hidupakan siapa lagi kan? Jadi orang-orang pilihan aja nang awak majelis itu. Orang-orang nang cagar diulah penghuni surga. Jadi orang ahli majelis itu dilihat Tuhan hambanya ini banyak, dipilih presiden, diringankan hati oleh Allah Ta'ala. Siapa nang orang nang itu cagar dimasukkan surga, diringankan ke majelis ilmu. Nah itu Pak beciri kayak hendak hujan hari ya Allah gurugum kadap harinya awan angin betiup. Nah kada siapa hujan tak ada mau matahari langsung turun hujan banyak turun nggak ada mau, kecuali di anunya tadi yang ada mau ya Allah intinya tak. Nah sama kita hidup ini beciri juga. Oh ini cirinya cagar ahli surga gitu kan. Dinyamanakan hati ke majelis. Model hobi itu ke majelis napa kah? Aku ke majelis itu dalas tulak tuh Bang biar bermakanan nggak ada aja. Aku kada mengharap makanannya aja. Tapi sekali disuruh 3 piring ya. Lain ulang nih kita. 3 piring ada gampangan. Nang iyanya kita mengambil berkatnya ilmunya orang banyak ya kalau doa kabul kada gampangan dia. Masalah makan di rumah ada aja nasi ya Allah, ada aja keseberatan di sini. Di guru sekumpul bahari belah hendak nasi buah nasi bungkus kemari oh ya siden bahari kan. Nah itu ciri bagi kita berataan. Jadi udakan-udakan kita masalah ilmu ini ujar Habib Salim Asyatiri bahari, ujar Salim Asyatiri ini gambar Habib Salim lah. Nah ujar sidin di dunia ini bu untungnya nang paling bagus gawian itu napa? Nang paling bagus si sidin menuntut ilmu dan mengajarkan ilmu itu paling bagus sudah. Orang jadi caleg pangbib bagus lah, bagus sama ninya jujur. Ujang jadi pemerintahan bagus sama ninya jujur. Tapi amun inya jadi amanah dan menjalankan kewajibannya terhadap masyarakat, maka itu gawian mendapatkan berkat daripada Tuhan. Menjadi berat timbangannya hari kiamat. Tapi bila inya kada amanah, ibaratnya tuh sebiji nasi itu ditepar tanggung jawab kan bian. Hari kiamat tuh kada gampangan. Orang namanya calon-calon tuh kada gampangan. Ujar Tuhan di dalam Al-Quran dikisahkan, gunung, napa aja gunung? Napa ya Allah aja gunung? Anu gunungnya aku hendak menjulung amanah lawan ikam hakandai ke menerima wahai gunung. Kaduan ni ulun ya Allah amanah ni berat. Kaduan ni ulun.
Ujar Tuhan, aku julungai lawan lautan, julung lawan lautan biar. Laut, ikam hakun laku julungi nangarannya amanah. Kada wani, Allah ulun amanah ini berat, tanggung jawabnya deher. Dijulung lawan langit, langit hakun la ikam ku julungi amanah kepercayaan. Kada wani ya Allah, berat ulun. Lawan bumi, bumi nang begitu luas hamparannya, ikam ku julungi amanah. Kada wani ulun. Manusia nang kada ditawar Tuhan bisa-bisa, ya Allah julung lawan ulun aja kan, insyaallah ulun amanah. Sekali dijulung lawan manusia, ternyata inya khianat, tidak amanat. Nah, pian Indonesia ini sugih, makanya pimpinannya tuh amanat. Kadada jalan belubak sebuting tuh, nah lubak kadada, kadada. Masyarakatnya digaji, itu digaji. Kadang kita masyarakat kadang menggaji mereka. Ada ini kan kita nggaji bayar pajak. Motor ini nggak berpajak, biar nggak ada berpajak, tangkap polisi benar ya. Itu kendaraan minto juga berpajak. Mau ngkose bubuhan pejabatnya tuh kita menggajinya. Apalagi ini kan musim hendak nang pencalonan nya rame lah. Mohon dukungannya aja. Tapi bila sudah jadi kan ingat lagi sudahnya. Ulun milih pian bahari, tiwas milih aku ikam ya. Nah itu tiwas milih aku ikam ya. Tapi hidup tuh nyaman kayak kita juga ya Allah. Nah nyaman nang sederhana. Jadi kesederhanaan tuh paling nikmat sudah. Kada kegampangan pian orang hidup nang nikmat, nang nyaman pikiran, nyaman makan, nyaman kesana kamar itu kada kegampangan. Amun orang sudah ada ketahuan orang itu ngalih pian di jalan-jalan pikiran banyak. Makanya biasanya orang nang paling banyak penyakit itu orang sugih biasanya. Ini di sini kita juga orang sugih ya Allah. Biasanya itu macam-macam komplikasi nih itu. Kesana kemari berobat. Tapi amun kita nang seadanya ini, alhamdulillah. Ibarat nang saruan disuruh orang ayam, akur jua. Iwa karing, akur jua. Intalo bedadar, akur jua. Saraba akur karena apa? Awak sehat. Coba kada sehat, kada kawa bian. Julungi daging, kolesterol, darah tinggi ya. Julungi iwa karing itu juga darah kurang benaik ya. Saraba kata kada kawa. Tapi amun kita nang sehat ini, alhamdulillah. Nah itu daripada kenikmatan sehat walafiat. Jadi hidup ini parut kanyang, ibadah nyaman, udah selesai sudah. Kada usah nang cari nang neko-neko lagi lah. Ujung-ujungnya mati juga. Ujar Tuhan apa? Wa anna ila rabbika ruj'a. Manusia berataan bahwasanya kehidupan kalian ini hendak panjang kah umur. Wa anna ila rabbika ruj'a. Bahwasanya lawan Tuhan ikam juga boleh kaina. Makanya kita gunakan waktu kita hidup ini sebaik-baik mungkin. Ada waktunya beribadah, ada waktunya pengajian, ada waktunya berusaha mencari nafkah, ada waktunya santai, berramian, ada waktunya masing-masing dah. Nah, jadi waktu itu bujur-bujur berberkat dan bermanfaat bagi kita. Karena orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling takwa kepadanya. Apabila orang menginginkan ilmu laduni, maka ia harus bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan apabila orang muslim bertakwa kepada Allah dengan menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya, niscaya Allah akan mengampuninya segala dosa-dosanya dan menunaikan segala hajatnya, serta diberikan kehidupan yang menguntungkan dengan berbuat taat. Nah, orang takwa ulun pribadi bian bekesahnya di ulun misalnya hendak banyak dapat duit, ulun tuh sembahyang tasbih, ulun tuh guli sembahyang tasbih itu banyak-banyak karena ada rezeki itu nang kada disangka-sangka. Jadi bilanya pian hendak dapat rezeki yang bagus sembahyang tasbih, samalaman kada datang, masih 2 malam kada datang, 3 malam kada datang, gawe sampai datang. Setahun sudah bipay tasbih jangan sing datangan aja, lapan gue tasbih gawe taruh sampai datang doang, dalas mati tasbih gawe.
kena ada tuh titiknya pian. Sepak intan kan hendak turun ke batang ya Allah, nah kandak. Kada tahu bang Tuhan. Ujar Tuhan adalah ikam beribadah lawan aku ayah hambaku ayah kaina aku memberikan rezeki. Ikam nih aku memberi rezeki asal ikam beribadah lawan aku. Nah itu. Makanya ulun perhatikan, ulun pribadi yang perhatikan, ulun ini termasuk pemperhati juga. Nah kayak politik tuh pengamat ulun nih. Jadi di rumah tuh kadang ulun tuh ada waktu santai. Berselawat sudah juga, mengaji sudah juga, santai mau udah HP nah. Ya, ada WiFi bang di rumah. Jadi kada berkokotan lagi sudah. Lagi bahari kada bisa WiFi, ada kokotan, anak memakai hanya setengah jam habis bahaya. Nukar pulang 50.000 pulang kan. Usaha ada dia bisa, maka bisa pabrik emas kah orang lebih ya Allah. Nih di si bapak pengajian aja artinya nama Allah Taala bertata di situ bang sudah. Nah, dipasangkan WiFi rana, jadi melihat ulun perhatikan yang kayak caleg-caleg ini bisa aja masyarakat ini bagus, ini kada, ini bisa berpander, ini kada, neng ini acting, neng ini bujur, nah ketahuan aja ya. Makanya mudahan kita Indonesia ini diberi pimpinan yang sayang lawan kita. Nah, kita sayang lawan Siden juga. Ada wajah ini kita bisa presiden, kita muar lawan Siden menindas lawan kita. Ya Allah, kasus di mana sini situ, nah, kayak di Rembang ada tuntung, dirampok tanahnya, wah ada habisnya. Jadi memimpin negara ini kada gampang, terusnya memimpin negara, memimpin kampung nih pian kada bisa, pembakal. Kada ada jual pembakal bang ini. Pembakal aman kada bisa memimpin kampung, kacau di kampung itu pian. Bujuran nah kacau tuh bang, tapi amun bisa, buah kampung itu bagus. Dilihatnya oh di sini rusak jalan dibaikinya kada sarang disuruh. Nah, ada pengajian dihadirinya. Lihat ya bahari politik yang paling halus. Politik yang paling halus itu digawe oleh Haji Rudi Arifin, Gubernur Kalimantan Selatan, Bupati Banjar. Nah, panang digawe Rudi Arifin lagi jadi Bapak Bupati, Sidin duduk di higa guru. Kadang disambati guru sekompol, inggih guru kujihing aja. Guru sekompol nyambatinya kujihing aja. Tapi Rudi Arifin yang penting misiku jalan, aku jadi bupati. Karena aku anak mencalon pulang nang kedua jadi bupati. Sidin kalau pang minta lawan masyarakat, bah sampaikan. Artinya bah guru sekompol nih, sampaikan jemaah pian ini beribu olah suruh memilih ulun. Kada usah nang itu orang paham. Oh ning itu cager mencalon pulang aku mungkin itu jurang. Nah itu politik paling halus. Politik paling halus bah. 2 kali menjabat kabul hajat karena rajin duduk di higa guru. Ya Allah, duduk di higa guru rajin 2 kali menjabat. Sugih sudah tuh pian, banyak hartanya tuh sudah. Cuma kayak saja nah kayak nona berjalan sini. Hendak jadi gubernur berbagi gambar aja kada berbagi duit kada siden. Apa tulisannya? Ikam aku angkat dunia akhirat aja. Kata-kata tuh kira-kira bujur aja dibagi sidin gambar nih itu. Berselaman non guru kan. Sekali hendak jadi gubernur langsung gol. Nang kedua hendak jadi gol pulang. Ini adalah politik paling halus beparak tuan guru. Ini haul nah parak nih haul. Wah 2 bulan gak lagi lah. Jadi bubuhan politik nih itu inya hadir tuh nah politik diikungan sudah. Politik diikungan. Walaupun ujar bubuhan sekumpul kada boleh di sini berpolitik politikan. Ujar nang politik, aku kada mengkampanyakan di sini. Cuma inya hadir beikungan tuh politik sudah. Nang beikungan ning itu nah. Oh, orang itu hadir jurang disorot orang. Itu hadir jurang disorot orang kada mungkin kan ikam kada boleh hadir. Ujarnya aku hendak mengambil berkat juga di sini. Aku manusia juga, apalagi aku pejabat. Nah, kada mungkin kan. Jadi nang beikungan hadir tuh politik sudah tak. Kayak di sini misalnya ada calon harusnya bupati ketinggian ya Allah, calon pembakal atau calon RT ya Allah, hendak mencalonnya duduk di sini bubuhan pian ulun yakin memilihnya. Kenapa? Karena pian nilai orang ini baik. Karena ujar Nabi sepaling baiknya umara itu nang mau datang kepada orang alim. Tapi di balik Nabi sejahat-jahatnya orang alim nang mendatangi lawan umara. Paling baiknya pejabat mau datang kepada tuan guru. Paling jahatnya tuan guru nang mendatangi kepada penjabat. Hendak minta duit, hendak minta pangkat, hendak minta ini, minta itu. Nah itu kada baik ujar Nabi. Nah terbalik tah. Nah
Makanya Imam Malik kan ketika di zaman Harun ar-Rasyid itu, Imam Malik gurunya Imam Syafi'i, nang madhab kitab yang kita baca Imam Syafi'i kan gurunya Imam Malik. Imam Malik itu pernah di zaman Harun ar-Rasyid itu diundang untuk ke istana, wahai Imam Malik, pian maajar datang ke istana, fasilitas hendak kayak apa aja pian kami bari, gaji hendak berapa banyak kami bari. Wajar Imam Malik, al ilmu yati wala yu'ta alaih, ilmu itu didatangi, ilmu itu didatangi. Nah itu sih tidak kita kata kawa makanya nang itu, kata kawa makanya nang itu kan, karena itu Imam Malik orang besar, orang hebat, orang parak lawan Tuhan. Nah itu. Apabila orang muslim bertakwa kepada Allah dengan menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya, niscaya Allah akan mengampuni segala dosa-dosanya dan menunaikan segala hajatnya, serta diberikan kehidupan yang menguntungkan dengan berbuat taat dan qanaah padanya. Karena Allah Ta'ala memiliki segala karunia yang besar, dan Ia pun akan diberikan rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Surga yang penuh dengan kenikmatan yang tidak terlintas di benak manusia itu disiapkan dan diberikan untuk orang-orang bertakwa kepada Allah Ta'ala, dan Ia berada di sisi Tuhannya dengan kedudukan yang tinggi lagi mulia. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kemuliaan seorang muslim, baik laki-laki maupun perempuan, dengan ketakwaannya. Takwa di dalam arti yang sebenar-benarnya, artinya dilandasi dengan ilmu agama. Orang hendak takwa itu ada ilmu kan, ada ilmu. Nah, kadang mau asal dimuntung aja, tapi ada ilmunya, ada tata caranya, yang diatur oleh kitab-kitab fikih, diatur oleh kitab tasawuf, hadis-hadis Nabi. Dan bukan karena bagusnya nasab keturunannya. Nah, nasab keturunannya anak orang alim misalnya, namun kelakuan kada sempurna ya kada mulia juga nya. Ya kalah. Atau banyak hartanya. Nah, serta tidak pula Allah menjadikan kemuliaan seorang mulia di sisinya karena ia seorang pimpinan atau pejabat dunia. Kada. Nah, pejabatnya itu mulianya di mata manusia ketikanya menjabat. Tapi bila ia sudah ampih menjabat, kada diherani orang lagi. Kecuali ia tuh orang baik baharinya ketika menjabat. Ketika menjabatnya baik. Ya kalau kayak Bapak Soeharto, baik menjabatnya, dikenang orang. Ujar orang ini masjid ulahan Bapak Soeharto bahari. Soeharto itu pian di mana ada kabupaten paling sedikit sebiji masjid diulahakannya. Nah, itu bagusnya Sidin tuh. Makanya kubur Sidin tuh diziarahi orang, diambil berkat oleh orang kan. Karena Sidin itu banyak membangun masjid. Nah, Jokowi adalah belum masjid. Ada ya Allah. Lopos Kambling kan ada kan. Apalagi masjid ada. Jadi Bapak Soeharto itu di mana ada kabupaten, di pelosok manapun sebuting masjid satu kabupaten itu paling sedikit satu kabupaten. Ini hendak lebihnya aja lagi. Nah, itu sehingga diabadiakan orang, diziarahi orang kan banyak di Jawa tuh. Tahu daerah mana kan Soeharto ini kubur dan tahu juga kan Soekarno kan di Jawa Timur, daerah daerah Tembela lain. Blitar, nah daerah Blitar itu Soekarno. Amun orang Tembela jadi presiden dia jadi kota nih, nah ada kampung lagi jadi kota. Diaminakan sama mustahil juga para aja ayo. Kejauhan punya mereka ketika maya kasih itu. Tuhan ini kami cocok bakaramba aja. Ngentah bakaramba bakabon cocok sudah kan bisa jauh-jauh anak jadi presiden kayak jauhan ya Allah. Nah, syukur jauh daripada itu. Nah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala amma ba'd. Fawusikum nafsi bi taqwallah fa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha yaj'al lakum furqanan yaghfir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil 'azim. Barakallahu lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani bikum wa fil ayati dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa li walidayya wa li
jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minat wastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Kemudian duduk sejenak sekadar bacaan subhanallah atau lebih sedikit. Nah, dilanjutkan dengan khutbah kedua sebagai berikut di bawah ini. Jadi duduklah hanya melanjutkan. Nah, sampai di sini aja. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita malam hari ini diterima oleh Allah Ta'ala. Rezeki kita diwasakan Allah, diberikan kehidupan yang baik, diselamatkan kita di dunia dan di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Kita bertahlil, kita hadiahkan pahalanya kepada orang tua kita dan kerabat kita yang telah mendahului kita. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, lan nabi salamullah, la ilaha illallah, lan nabi salatullah. Subhanallah bihamdihi, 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 subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim ajma'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa takunu lana wa lil mu'minin sallallahu alaihi wa sallam tasliman katsira. Allahumma ja'al mawasilahu wa bainahum sallallahu alaihi wa sallam wa qul min qawli la ilaha illallah wa subhanallahi wa bihamdihi wa sallallahu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fi hadhihi al-majlis mubarakatan wa asila wa rahmatan nazila wa barakatan shamila wa sallallahu taqabbala qadimul tasbih sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa sallam wa sayyidina anbiya'i wal mursalin wa ala sahbihi wa tabi'in wa tabi'in يا الله وشهداء والصالحين ثم إلى رؤيتنا أنت المجتهدين ومقرب الدين وأعظم العبيد والمقرب والوارثين والقرائب والفاسد والسنة السوفية والمحققين والأولياء والأجمعين وسجد بسيدنا محمد وعيسى وسيدنا إبراهيم ومحمد علي وعلى المسلمين وقريبا وسجد رؤيا الحقيقة وعلى السلام وشفاء وجد بقوة وكر بإنسان صالحا والحبيب عن النبي محمد بن حسين الرزي وعلى تاريخ وسيرون قبل الربا بحمد محمد بن محمد الغزالي وقبل الأحوال بيد المسلمين وقبل المقام بشرط القرآن وشرط التكاليف السمنة من وشرط العشاء بن عبد الله الباجي وشرط الزيني بن عبد الغالي ثم إلى أرواح والدينا ولجميع مشاهدنا ومعلمنا ونبوك علينا أجمعين ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم
الراحمين يا آمين. اللهم آمين الرحمة والشفاعة والنعمة التي فيها القبول من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ولا تقيل ربي ولا تأخذنا غيره وجعلنا غيرك لنا الذي الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم احينا بالإيمان آمين يا الله. آمين يا الله. برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم استر عيوبهم واعلم عنا ولا تجعل بركاتهم عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى